Peraturan daerah tentang perubahan anggaran pendapatan wan belanja daerah tahun 2021 nang besarannya 1,9 triliun rupiah disetujui DPRD Banjarmasin dalam rapat paripurna DPRD Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin sangat mengapresiasi anggota dewan wan tim anggaran pemerintah kota nang menyelesaikan pembahasan dengan baik hingga tertuang kesepakatan menjadi peraturan daerah. Peraturan daerah tentang perubahan anggaran pendapatan wan belanja daerah APBD tahun 2021 nang besarannya 1,9 triliun rupiah disetujui DPRD Banjarmasin dalam rapat paripurna nang digelar di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Rabu 18 Agustus 2021. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina usai rapat paripurna wayah ditakuni Prima TV sangat mengapresiasi anggota dewan wan tim anggaran pemerintah kota nang menyelesaikan pembahasan dengan baik hingga tertuang kesepakatan menjadi peraturan daerah. Menurut Ibnu Sina, APBD Banjarmasin usai perubahan menjadi 1,9 triliun rupiah, sementara pendapatan sebesar 1,6 triliun rupiah wan pembiayaan daerah sebesar 300 miliar rupiah. Ibnu Sina menyatakan, program ke depan difokuskan pada penanganan COVID-19 wan pemulihan ekonomi. Nah, kebutuhan kita untuk di 2021 perubahan ini adalah sebagiannya karena koreksi terhadap pendapatan asli daerah, jadi penurunan. Kemudian lagi koreksi juga terhadap kebutuhan di internal SKPD, pergeseran-pergeseran, dan itu harus dimasukkan di dalam perubahan. Termasuk juga usulan-usulan dari Dewan, baik itu melalui pokir Dewan, kemudian selama pembahasan di Badan Anggaran, kan banyak sekali dinamikanya. Oleh karena itu, mudah-mudahan APBD kita yang mencapai 1,9 triliun di 2021 dengan perubahan ini, ini betul-betul bisa memberikan dampak bagi pemulihan ekonomi Kota Banjarmasin, di samping mandatori dari pusat terkait dengan penanganan COVID-19. Sementara itu, Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya menyatakan, Perda perubahan APBD tahun 2021 dengan besaran 1,9 triliun rupiah nang sudah disetujui anggota dewan ini akan diajukan ke pemerintah provinsi untuk dievaluasi. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun berharap bila nantinya sudah disetujui pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan wan dianggap sah untuk digunakan, maka pemerintah kota diminta untuk menggunakan APBD perubahan ini dengan sebaik-baiknya. Hari Wijaya meminta pemerintah kota menjalankan pembangunan sesuai dengan program nang sudah masuk dalam APBD murni. Kalau pembangunan, apa, masalah pembangunan-pembangunan itu kan sudah, apa, kegiatannya sudah ada yang di APBD murni 2021 yang masih belum terealisasi, itu itemnya mau tidak mau tetap tercantum di 2021 ini.